A mi bloodclaat go rob my money, yuh know. And buss him, yuh know. Yeah. When him couldn't come out a Tower Hill, yuh know, 'cause a PNP did a run di country dem time deh. And wi a PNP DJ. PNP was one number DJ weh a Labourite coulda go nowhere. And it was bloodclaat, di youth weh name Josie Wade. Baddest lead Labourite DJ go anywhere go seh him a shower. Shabba Rankin dem fraid fi do dat. And mi go fi Shabba Rankin down a Tower Hill. Yuh hear? And mi tek him up and seh, "Yo, come, mi and yuh a go pon di road." Yuh understand? Da youth yah a talk a bag a bumboclaat things bout mi. Da bwoy yah a talk. Look pon di competition, unu go look pon di bloodclaat video wid Ninja Man and Shabba Rankin clash. When mi come out, mi call Shabba name. Bumboclaat Shabba come out and come a talk bout seh, "Ninja bow, Ninja bow, Ninja bow." Big bad man like mi, mi can bloodclaat bow. Eh? Eh? A wah happen to Shabba? Mi straight like a bloodclaat one. And if a nuh one a 11, if a nuh 11, 111 man cyaan bloodclaat bend, nuh so mi likkle and mi. A wah do Shabba? A him first come out come seh mi bow. Inna da competition deh, a di only DJ inna Jamaica when mi go pon bumboclaat stage, mi never kill Shabba Rankin. Mi murder Shabba Pants. Shabba Pants dead. Mi nuh kill him. Mi kill every DJ else. Mi kill Shabba Pants. See weh mi love bloodclaat Shabba Rankin. Shabba Rankin a one bwoy fi know seh, yuh know, when dem a talk bout competition, yuh know, a walk mi walk come a stadium through mi nuh waan kill Shabba, yuh know. A dat him fi know, yuh know. Yuh hear dat? A dat Shabba fi know, yuh know. When mi go fi kill Super Cat, mi go fi kill every DJ. Mi never go inna intention fi kill Shabba Rankin. And mi work mi life and buss Shabba Rankin. And mi do everything fi Shabba Rankin. Shabba Rankin fi memba seh dem a wear bloodclaat cut off foot pants and bloodclaat broke down Clarks back, yuh know. And mi go fi him, yuh know, and mi put di first 30,000 inna Shabba hand, yuh know. Dem bwoy deh wicked and ungrateful, yuh know. When dis man a talk, a go walk a slander mi name and a call Bobby a bag a fuckery. Him deh pon TV a talk bout how mi thief Capleton lyrics. Him deh pon TV and internet a talk mi bad mind. Pussy a go tell bout dis a man fi run east, dat man deh fi run west, dat man deh fi run. None a unu cyaan run away, a mi run dis. Since unu a talk bout mi bad mind, any one a unu come down yah, mi a murder unu. Pussyhole, a mi name Ninja Man, lyrical bumboclaat war battalion. Any a unu come lyrical confrontation, a dat a unu bloodclaat problem. Yuh know when mi tell yuh a unu problem? Anytime unu feel like unu bad and unu run out, or when dem seh mi a cokehead, unu a dead under mi bloodclaat treatment. And yuh see mi a tell yuh, Shabba, a gwine tell yuh something like how yuh a gwine get it, man, fi pussyhole. Dis is weh a gwine tell yuh. Watch it, mek mi set a example deh. Step inna mi size, then go trample dem. A tell a dem mi a murder from 1 to 10. Yuh nah go know di head different from di ankle dem. Back and back and come out a mi rifle dem. Blood a cockle inna throat and a stifle dem. Copper nuh sorry fi bwoy when it a poison dem. Nothing forensic nuh lie to dem. Move call. Bullet a travel from mi nozzle, bwoy a nyam gobble. Bullet a travel from mi nozzle, bwoy a nyam gobble. Bullet a travel from mi nozzle, bwoy a nyam gobble. Nyam gobble, bwoy. Hey, hey, Shabba Rankin. Yuh think yuh have blood a run through di city? Mi nuh sorry fi bwoy, nah show no pity. Murder informer, instigator and lippy lippy. Di way mi deal wid crime scene and no nothing pretty. Bloody a suppress death, so what a calamity. Somebody see mi, oh, seh so, mi seh lippy lippy. So mi shell it for him tell it. Leave di scene inna jiffy. Move! Bullet a travel from mi nozzle, bwoy. Watch it, mek mi set a example deh. Step inna mi size, then go trample dem. A tell a dem mi a murder from 1 to 10. Yuh nah go know di head different from di ankle dem. Back and back and come out a mi rifle dem. Blood a cockle inna throat and a stifle dem. Copper nuh sorry fi bwoy when it a poison dem. Nothing forensic nuh lie to dem. Move call. Bullet a travel from mi nozzle, bwoy a nyam gobble. Bullet a travel from mi nozzle, bwoy a nyam gobble. Bullet a travel from mi nozzle, bwoy a nyam gobble. Nyam gobble, bwoy. Hey, hey, Shabba Rankin. Yuh think yuh have blood a run through di city? Mi nuh sorry fi bwoy, nah show no pity. Murder informer, instigator and lippy lippy. Di way mi deal wid crime scene and no nothing pretty. Bloody a suppress death, so what a calamity. Somebody see mi, oh, seh so, mi seh lippy lippy. So mi shell it for him tell it. Leave di scene inna jiffy. Move! Bullet a travel from mi nozzle, bwoy. Hey, Shabba, mi go tell yuh dis. When mi kill, mi nuh do it inna mass. Think yuh safe through di jeep dem a pass. Rest mi nozzle pon di wall and a laugh. Chop chop dem like grass and escape to di bypass. Dem love badness, nuh know weh it cost. Seh dem a bad man, through dem inna dark class. Intimidate everything weh walk past. Seh dem head gone and dem heart lost. Shabba, bullet a travel from mi nozzle. Remember mi tell yuh dis, yuh start, yuh call up mi name. War! Anywhere yuh deh a war start. Nuh think seh one war deh, nah call up mi name. Even nuh deh pon TV war. Yeah? A waan fi people love mi and yuh a gwaan like a bad man. Yuh a talk bout yuh tell every youth fi wear Rolex. Mi tek off Rolex and put round youth neck. Mi tek off chain and put round youth neck. Shabba, mi tek off money and put inna yuh pocket. And mi tek off career and put inna yuh hand. And mi tek off Grammy and mek yuh get it, youth. A waan fi yuh. Yuh see everything mi weh unu want, mi mek unu get it. If a never mi, yuh coulda get Grammy. Eh? Yuh fi stop being ungrateful, youth. Man love yuh, youth, and stop wid di bad-minded ting. Because all now and tell mi nah look no friend from yuh, yuh nuh have nothing weh mi want. Mi rich and comfortable. Mi nuh know weh yuh have, mi know weh mi have. Mi never call yuh and beg yuh nothing yet. And mi a tell yuh dis, mi nuh love no DJ like yuh, Shabba. Stop fuck yuhself. Mi nah look no friend from yuh, bredda. Mi love yuh, youth. Stop di fuckery, youth. A dat mi a tell yuh, youth. Man love yuh, youth. Yuh hear dat? Until today day, a Shabba Ranking, Buju Banton, and mi top DJ dem, Bounty Killer and Kabra and mi son. Yuh hear? But mek mi tell yuh something. A yuh a mi DJ, youth. Stop fuck yuhself here, youth. Yuh don't bad like mi inna lyrics, and yuh don't bad like mi inna dancehall, yuh don't bad like mi nowhere. Yuh DJ fi di woman dem, mi DJ fi di whole world. Stop fuck yuhself. Cause anywhere yuh deh, mi can be yuh worst nightmare. Cause mi nuh haffi come clash yuh pon stage. Mi just a build bare tune and yuh can't be, yuh nuh fraid fi war. Cause yuh fraid a mi already, my youth. First mistake yuh mek, yuh shouldn't clash mi, cause yuh know seh yuh a nuh clash DJ. When dem come to yuh after mi buss inna di world, mi nuh busy weh yuh have, mi glorify fi weh yuh have, Shabba. Cause when mi seh, right now, mi look pon Michael and mi dancehall, and mi proud a it, cause mi seh, hear wah happen now. Shabba a mi first artist when mi buss. A him bring two Grammy come a Jamaica. Bounty Killer idolize mi. Watch it now. Bounty Killer get triple platinum. Bloodclaat Kabra seh him a mi son. Watch ya now, a mi two pickney dem dat, yuh know. And watch ya now, dat diamond Kabra get. Yuh see it deh now, Spice, mi next daughter, when mi buss up inna di bloodclaat world. She come tek over from Lady Saw now, and she a next mama a dancehall. Weh more mi want fi proud a my bloodclaat self? Yuh can see all a unu mek mi proud. Yuh think unu can, unu, unu nuh care weh yuh a do, Shabba. One ting mi haffi tell yuh. Pussy, yuh mek mi proud. Go suck yuh mama business yuh want do. Yuh mek mi proud. And mi nuh care weh yuh a go seh. And no man nuh bad like mi. No bwoy can't see mi and lick inna mi face. And any bwoy lick inna mi face, a real ting go gwaan. Yeah? But mi a tell yuh dis, youth. Man love yuh, and want yuh cut out di fuckery. And dat mi want yuh do. Because di unity inna dancehall, it fi build back. And mi nah talk to yuh because mi a look no friend from yuh, and mi nuh want nothing from yuh. But di way mi and Shabba Ranking and Ninja Man used to live, yuh fi go back and look back and lay down pon yuh bed, Shabba. And memba bloodclaat when yuh seh, "A mi, man! Big nasty mouth Shabba and stinking Ninja. And di whole dance nuh good." Memba Shabba Ranking. Don't throw yuh stone before bloodclaat behind yuh, youth. Don't dash yuh stick before yuh cross di water. Because same man weh yuh pass when yuh a go up and same one yuh a pass when yuh a come down, Shabba Ranking. Like yuh deal him like a pussyhole, him a go deal yuh like a pussyhole. Long if yuh a good-hearted person like mi, him nah go treat yuh like how yuh treat him. But Shabba Ranking, yuh haffi stop dat fuckery yah weh yuh a pick up. Nobody nuh hate yuh, yuh hate yuhself. Yuh a gwaan like yuh a di nicest and di best bloodclaat artist. I'm a go show yuh a chat, yuh know bout corruption. Mek mi tell yuh how unu corrupted. Nuh much artist deh from Seaview, yuh par wid none a dem? Weh yuh a come tell mi bout? Yuh ever par wid Bounty Killer? Eh? Yuh ever par wid Elephant Man? Eh? Yuh ever par wid Boom Dynamite? Eh? Yuh ever par wid General B? Yuh ever par wid Nicky Kutchie? Yuh ever inna yuh glory ever tek up one a dem and seh, "Come wid mi, youth"? Dem never down deh when yuh a buss. Mi inna mi glory, mi come fi yuh and seh, "Come wid mi, youth." A wah happen to yuh, bwoy? Stop dat fuckery deh weh yuh a do. Inna mi glory, mi come fi yuh. None a di artist dem weh seh mi seh dem idolize Ninja Man, mi don't kill dem. Mi save dem. Yuh understand mi? Everyone weh glorify mi, yuh see mi walk and try trample dem. Eh? Mi nuh run away from mi country, so mi nuh waan gi people nothing. And play kind fi come sometime. Mi play kind all di while. So mi stay yah. Yuh nuh have more opportunity fi run weh like mi. And mi nuh run weh. Yuh hear? A 15 white baby mother mi have. None a mi personal woman dem never a Jamaican citizen. Every one a dem a American, Canadian or English. Mi get opportunities not to come back in dis country. But di love weh mi love my people dem, mi nah lef dem. Yuh nuh love wi. And yuh a use mi fi gwaan like yuh nuh love wi, like a mi mek yuh nah come yah, and mi nuh do nothing. Yuh just don't waan gi weh di amount a money weh yuh feel like yuh haffi gi weh, true when yuh come one time, yuh haffi gi weh nuff money. But mek mi tell yuh something. People nuh waan no money from unu down yah too, yuh know. Dem waan di love a unu too, yuh know. And a dat mi a tell unu, yuh haffi ease off a dat ting yah, youth. When man love unu, unu fi stop it. Mi nah play no Jesus role mek unu slaughter mi. Mi tired a yuh slaughter this now. From 19 what? Yeah, yeah, in 1999, mi and yuh clash. And di clash done, and everybody else. Mi and Super Cat come like father and son back again. Mi and Kabra a father and son back again. Di Merciless come like mi likkle pickney back again. Every one a dem, wi a family back again. Why yuh cyaan turn family? Yuh too bloodclaat corrupted and a gwaan like seh a mi do it. Mi love yuh. Go weh. Mi care if yuh love mi? I don't care a bloodclaat. Mi rich. Yuh rich, mi rich. Mi nah call yuh fi a cup a tea. Mi a di younger DJ, nah beg yuh.